Wandru hazi mabaliadji mabeni harumwa ye poro yaho mdji wa yezi wa Moroni, wende na uheza ledji ha zila taabu mbali na mbali waziparisao baina yahao ne madhwamana wahe la duwani. Na zinu ngaziparihanihao hama ndo mndru pvahiza bidhwaa harumwa ela duwani ya Moroni, yarohe nizo yadje yataabishiwa pvondze na wanu madhwamana wa la duwani. Ndrongoo ikao ngaziwataabishao hapvo yakaya ze hazi zinu pia zofanyishiha harumwa ela duwani, ho tunda ye koli na le gari lipvahizao ze bidhwaa zinu ha uroha pvondze. Na holiho ndawo kwatsuona maswilaha ndrongoo hama nda zinu zido wadjiria hapvo yakaya ngwataabishiwao, na hunu kwatsudjua eshatsongeza leo wataabishiwao harumwa zila hazi zahao. Pvanu ndo pvahanu ikao wende na uheza ledji na usiya hazi mpaka waparise mashawiri baina yahao ne madhwamana wahe ela duwani ya Moroni. Rishelewa na grève hundahoni hatru. Handani mi urongoa mi nde président wahe cellule ya hunu poro. Ngasina grève ko leo ntsihu ya sita. Sha i déclenché rangu juzi uhonda leo. Djana rifanya mbanu sio hazi, ha mikataba rifanya tsu stehilwa. Leo ridjushile grève iyo. E grève iyo kaitsina makuswada zindji, sisi wandru rikontso pvanu, nyi pia ngamdjo kana sima zo fera wahe ntsi inu, namna rafanya mbahazi ya ushoferi, ika ngwao 200, apvo 190 watsandru wasoma mbahini. Apvo udjihundru wa redjea harumwa ushoferi. Bandi apvo, warifanya harumwa sine douane, wastaarabu waruku. Sisi ngaridjao la douane ha dossier, ritolwa ha dossier. Idja juzi ya sengera lahatru landjao la douane, lipvahiza zindru. Liroha pvondze, lipvire milango kawaida yontsi pia, litolwa pvondze, bandi apvo, ewe, ngamba ndini douane mobile, brigade mobile, yo nde douane ya pvili ikao ngiyo pvondze ngiyo pareni, wanidungu, woni waliparisa na chasse homoni mwe le gari lila. Apvo mwinyi le gari, kadja nikwa attention ya chasse, kadja zifanya. Sha hambiwa ndzo apvahize bidhwaa, hadja apvahize bidhwaa, hashiliza pvondze. Rangu ndo siku ye gari lirengwa, lehantsiwa, ewenye zindru, ngwa uhuria, ngwadjendao, wenyi le gari, ngwa harumwa problème, hata dja hundra pvasa gari kalidjabuliwa. Pvatsu si wananya ronese ukana, kaitsina maana, hau kaitsina udjiba, uka rikentsi, djumwa ufanya zila hazi, zarifunga. Mana pvanu inu douane ibulwao, wapvadjo ma douanier, wapvadjo ma transitaire, wabalao ze dossier zahao, wadja warenge zindru zo mwaze conteneur waripvahiziza. Sisi mazofera sika kapvo harimwa mutrundi unu hata. Si wanantsi wa bavu yuka nyi mke iho, ripvahiza na mbali rene zatru. Izo zahao, wo, hao tsi. Zidja ha mwiso ngaziriundiyo, ngazirifungao sisi. Ngapvo si rono kana. Kabla ya hina ndrongoo ntsi pia, ngiladhimu rikentsi mahadisini, sinu wandru wanu. Wakati kao, kina humkiniha. Nindjiye ho terrain ngamfanyo hazi. Wao, waladhimu nipvirilie, ntsike harimwa hatwari, wantie harimwa problème. Kiasi ya wanazidjana 30 walawa harumwa ye masiwa mbali na mbali yahe ntsi yahatru, wende na uhundra misaada hosoni mwe madhwamana wahe daru zaka. Na wana wanu ngwandjiyao harumwa wanu rikao hamba mayatima, ndrongoo ikao mengoni ne ze azma zilo na ye madhwamana wahe daru zaka watrendelwa ni Ali Be, ndo usaidia wana wanu watsambwa kwatsuhundra mbahindru au mbanguo ya uvaya wadjokaya hama nda wanu ikao ngwaona emadhwamana hao ho bavuni. Na holiho ndo warenga funvu harumwa wo mkontsi wakahendelea iho daru zaka le tasi lahe yaho wa inu, washukuria Mungu hapvo yakaya mengoni ne ze azma walo nizo na na ila misaada waiparisao, na ndo handza wasaidie wana ikao kwatsina madhwamana wahao hauka wafarikiana ne dunia. Hama nde heli Ali Be no warenga funvu harumwa wo mkontsi unu wa zipvirilia. Usiku wa leo inu ye daru zaka rimparani, ngarisaidiao wana matima 30, 30 Ngazidja, 20 Ndzuani, 10 Mwali. Pvanu mengoni mwa ze ndrongoo zilo ndziro ndo uka ngapvo wana matima ridi wo zirewe, kwadjashinda wahudhuria pvanu. Sha wandru wao ngwadjo urengewa ni madhwamana hao, owasa ngaridjo wapveshe apvo, wana matima ridi tsena wo zirewe tsena. Kwezi ndo uka pvanu ye daru zaka, inu nde nguzo ya raru ya Usilamu, epvenge apvo ndo pvahanu kana ngariparao wa Komoro ntsi pia, wandjia harumwa ze ndrongoo zinu, ba pvanu ridjibiwa mwe mwananyasi Naibu Mufti alo pvanu, ba daru zaka susaida mandikape, watsumba, matima, wandru wa paralysé, wandru wao, hata wandru wa tamro. Sha iyo ezindji zo tsi zaka, yo swadaka wandru wa heri warisaidiao. Pvanu Komori, Ngapvo wandru kao ngwapvitso mwezi, ramdo djahundra riali 100. Harumwa ila rentrée, si uhundra wandru wadja dari zaka, wala balana wadja wakana kwatsina kaye, kwatsina stylo, wandru wao si wenda mbio ili riwaangalie. Pvanu tsi utowa fourniture scolaire ya wana watiti, sisi usaidia ye droit université yaho wana waloma, wana matima, ze ndrongoo izo pia si dari zaka, si uzifanya. Wo umoja wahe mashama yakao shuhulihaniha no mva wahe sinema harumwa yentsi yahatru wende na ujimiza majadiliano ya kitrangazadji ye mfumoraru ralawa niyo hudja. Ne zaka baoni ndo wonesa zila azma walo nizo za uhashirisha Wakomori ya uka utamaduni wahatru ngaridjo djuwa riuvirilie harumwa mva wahe ze sinema, pvadzima na uka wadjuonesa tayari ya udjo funda wanazidjana wa Komori, hena namna ikao ngwatsahao no wapvenuwe ye sinema ya shikomori. Na harumwa majadiliano baina yahao no watrangazadji, waonesa wadjau wo utayarifu wahao, na ila namna ikao ngwadjihudumuyo emezi idjao iyo, wadje wafanye shezo boneso djindji lidjo wonesa ula ujuzi nano utaalamu walo nuwo wa ushinda wafanye sinema sawa neze filmu zipvirao harumwa eze daula za kidjeni hama nde Marekani nane Europa. Na ridunge wo ushahidi hosoni mwe dhwamana mhuu wahe le shama lahe ze sinema ha daraja yahe yentsi yahatru. Pvanu leo, ripara ye ze média za Komori, dje rifanye annonce ya ilo muhimu hakuu, surtout harumwa ye domaine culturel du cinéma. Leo si omkontsi watru hunu, mkontsi wa eshama shikoparwa l'Union des cinéastes aux Comores, sous l'acronyme de l'UCC. L'UCC wanu wandru hindri, l'UCC wanu wandru mazababi, ma réalisateurs wako fanya hazi harumwa ye domaine yahe cinéma, cinéma shikomori. Nafo riwono haula rionane, rifanye mkontsi wa mazababi, wa ma amateurs wa film. Mkontsi uwo, objectif yayo muhimu hakuu, c'est que riono kanga ngapvo problème ilo nkuu harumwa entsi ya Komori, surtout harumwa ye domaine ya cinéma, c'est que kamdru nge amateur wa, en tant que réalisateur, ngena utabifu hakuu wa ushinda yadjuwe dahu yabidi yende yaparse renseignement, dahu yabidi yende yaparse msaada wa ushinda yasaidilwa, yafanye filmu yahe. Et du coup, riono kana leo, eka rishindi rifanya mkontsi wahe ma réalisateurs wa Komori, abese ngadjo shinda risaidilane, parce que mhono mdzima kaudjo ruma kotsi, kanga si wendji ngadjo shinda rifanye ndrongoo zidjo djisa. Riono aula leo ritukuze Wakomori pia rwambe kana ngapvo shama tsa shinu sha kantsi, shikoparwa l'UCC, randzi leo, heni mwanashama Mkomori, heni mwanashama yakoensho pvondze, yaono kana ngwandzo yadje yafanye filmu yahe hunu Komori, ngwandzo yafanye hazi harumwa ye domaine yahe cinéma, ngudjo djuwa yari contacter, yadje yarangarie, wandru wafanye hazi pvwadzima, wandru wa avancer, ridjo djuwa rifanye zila filmu ka yaheze qualité ka wandru wono pvondze. Objectif ya pvili, c'est que kanga si wendji, ngadjo shinda risaidilane, kanga risaidilana, ngamono kana ze contenu zidjo roha, ngezidjoka professionnel, ngezidjo djisa, mana apvaha ngarionao ye qualité yahe cinéma nge évoluer, duniani pia ye évoluer, Komori ngasi harumwa niveau kana toujours wandru ngwatsungo renga de la shikomori ka zinu filmu za shikomori. Apvo sisi ngarandzo ritawe mbapvi la mna dzina wo kana ifilmu ya shikomori, randzo eka mdru aono filmu ya shikomori yambe kana voilà, inu filmu yafanyilwa ni ma professionnels. Mnaidjana mtiti kabisa udjulwa he le dzina la Ghayad, hende na waswili hunu masiwani, ha hudja yadjimize baadhwi za concert harumwa yentsi yahahe. Ne mnaidjana woyi nguhulio harumwa umva wahe rap ne hip hop, Ndrongoo ikao holiho ndo wa mbali ya ngwaonesao ya uka ngedjo humbeliliya maesha mema na marunda iho rendao. Ghayad sawa no wananya wahe dunia kamili, ngwandzo yapvenuwe esharafa na ne sheo shahe ntsi yahahe harumwa wo mva wahe ye la musique. Hama nde namna wazipvirilia harumwa e majadiliano ya kitrangazadji wayafanya harumwa le daho la VIP Club e le tasi lahe ye mfumtsanu inu.